na santi leda. Te godine, početkom marta, Sava se odledila. Led je krenuo, sante se sudaraju, slažu jedna na drugu, lome se, praskaju, razbijaju i ponovo sleđene ruše sve pred sobom. Najprije je prošla santa prekrivena divljim patkama. Za njom je rijeka nosila ledom okovanu vodenicu. Iza njih sredinom Save plovila je santa sa srnama. Tata, tata! Zavikao je Grga. Tata, tata, srne na santi. Požuri, moramo ih spasiti. Vodeničar Luka istrča na nasip. Srne, tamo su srne. Govorio je Grga držeći u rukama dva vesla. Idi po konopac i sjekiru, Kazao je otac, iskusni vodeničar. I staro i mlado istrčalo je na nasip. Luka i Grga uskočiše u čamac. Vješto su se provlačili između santi. Izbjegavali su opasne sudare. A Sava ih je neosjetno, ali opasno udaljavala od sela. Plavio se strah. Iznad njih negdje u zraku vreba vučja šapa. Kako prebaciti srnu u čamac? Grga je shvatio da je otac težak i ne smije na santu. Ja sam lakši. Rekao je. Vodeničar se trgnuo i uhvatio dječaka za ramena. Kada je Grga bio spreman, otac ga je dugim konopcem vezao oko pojasa i pažljivo spustio na santu. Ljudi na nasipu su zanijemili. Strah im je zavezao jezik. Grga je pažljivo koračao po modroklizavom ledu. S ispruženim dlanom pažljivo je prilazio srnama. Na njegovom dlanu zlatilo se zrnevlje kukuruza. Dvije srne krenuše za njim u čamac, dok je treća i dalje nepomično ležala. Te noći Grgu je tresla groznica. Tresla se i postelja pod njim. U plavičastom praskozorju ugledao je na proplanku razigrano krdo srna. Bešumno su izvodile visoke pa duge skokove. Neprimjetno se od njih odvoji najljepša. Bojažljivo priđe dječaku, taknu mu vlažnom njuškicom ruku i u galopu nesta u izmalici snova. Grga se trže. Brzo se pridiže i još brže razbudi. Zagleda se u svoje ruke i zamalo se ne sudari sa srnama. A one su ga, nadnijete nad postelju, nekako brižno gledale. Tu ste! Viknuo je radosno Grga. Tu ste. On snažno zagrli najbližu srnu, spusti se u postelju i utonu u san. Vani su pucale grane od studeni.